Marc Boas, c'est beaucoup d'explosivité, de travail pour euh, l'équipe. Se donne. C'est l'homme qui mouille le maillot. Marc Mboua wurdt berne yn Kameroen yn in gesin mei 12 bern. Al gau docht bliken dat hy in protte fuotbaltalint hat. J'ai eu un premier entraîneur qui, euh, qui est venu euh, me voir jouer euh, dans la rue euh, parce qu'on jouait des petits matchs dans la rue. Om de earmoed yn Kameroen te ûntflechtsjen giet Mboua mei de trainer mei nei Mali. Mar fan de moaie ferhalen fan de man komt neat. Et arrivé au Mali, euh, on n'a pas eu euh, de visa pour la Suède. Donc euh, certains joueurs comme moi, sont, nous sommes restés euh, au Mali. Et où a commencé, euh, je peux dire, ma carrière euh, sur le plan international. Egypte is it folgjende stasjon foar Marc Mboua. By de klup Zamalek leart er syn Frânske frou Sophie kennen. Hy trout mei har en dêrtroch leit it paad nei Frankryk iepen. Hy belannet by Feignies yn de fyfde divyzje. Et c'est comme ça que Yuri Koloff est venu euh, me voir jouer pour la dernière journée euh, de championnat en France à Feignies. Yuri il est venu me voir jouer et il a apprécié, il a trouvé que j'étais bien, j'étais bon. Et il m'a demandé est-ce que je voulais un jour, si ça me disait de venir jouer à Cambuur. Wat mij vooral aansprak, dat hij zelf Nederland echt wel vond van... Uh, dit is denk ik een mooi land voor mij en ik kan me verder ontwikkelen. Ja, en tot op heden hebben wij geen klagen. Mboua wennet yn Ljouwert tegearre mei syn frou en harren famke Melissa. Op it stuit dat wy der binne is neefke Pablo op besite. Want famylje is wichtich en dat mist er wolris. Pour mes frères, ça a toujours été un rêve de me voir jouer euh, dans des grands stades, de me voir jouer avec plein de monde, avec plein de public. Et aujourd'hui, euh, je joue, il y a il y a toujours euh, beaucoup de monde, beaucoup de monde. Et j'aurais bien aimé qu'ils soient, qu'ils soient là à, à regarder euh, les matchs, à partager ces moments avec moi. Et, et je suis l'espoir euh, de la famille et je suis euh, l'exemple pour les, pour les plus petits. Om syn famylje úteinlik ek út de earmoed te heljen, besiket de Kameroenees in kontrakt yn ien fan de grutte Europeeske kompetysjes te fertsjinjen. Wêr, dat kin him neat skele. Ou en Italie, en Serie A, ou en Angleterre en Ligue 1, ou en Espagne en Ligue, en Ligue 1, ou en, en France en Ligue 1, ou, euh, ou en Hollande en Ligue 1. Je suis plus loin. Ouais, on pourrait dire. Je, je suis pas loin, mais il faut encore travailler. Der is ien klup dêr't Mboua it leafst hinne wol. Secrètement, un club de mes rêves. Hmm. Real Madrid. En der is ek ien klup dêr't Mboua absolút net hinne wol. Mais je sais que je serai pas à Heerenveen, donc. Ça, c'est la seule club où tu seras pas. Ouais. Raconte, raconte. Je sais que je serai pas à Heerenveen parce que je crois que Cambuur, pour moi, c'est une famille.